Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Berita keterubah ngalih hari tu, Kaban Parlimen Puncak Borneo Datuk Willie Mongin sah diterima masuk nyadi kaban Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB. Pekara nya diaku Presiden PBB Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Mesyuarat tadi telah menerima permohonan daripada Willie Mongin untuk menjadi ahli PBB. Without any commitment. As a member. Itu aja. Tak ada syarat. Tak ada syarat. Yes, I don't remember lah. Kerana yang nyokong dia PBB bagus. Okey. Okey. Iya madah munyi nya ba aum pemberita pengudah betuai ke Aum Supreme Kunsil PBB ba Induk Opis PBB di Jalai Bako kemari. Datuk Willie menang bediri minta pilih ba penuduk Parlimen Puncak Borneo maya pengawa bepilih besai PRU ke-14 nengah tiket Parti Keadilan Rakyat PKR ngenukuk diri udah nganjung peminta masuk PBB beberapa bulan sebedau tu. Ngelansa pasal peminta Kaban Parlimen Lubok Antu Jugah Muyang, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ke mega Chairman Gabungan Parti Sarawak GPS madah perkara nya terpulai ngagai pemutus Parti Rakyat Sarawak PRS. Juga Dewan I to PRS. Nya saya dah apply situ, nya apply PRS. Okay. Alright. Okay, thank you very much. Terima kasih. Kena bulan Februari tu tadi, Jugah ti kala ningkil ke diri ari PRS bediri minta pilih bab pengawal berpilih besar 2018 jadi calon independen mantai ke peminta dekat pulai baru masuk parti PRS. Berita udah tu, Perintah Besar lebih lagi Upis Menteri Penyaga Menua, Mindef, terus bebenar negap ke kawal ngau Perintah Sarawak nengah kerjasama ke lebih tegap ngau mungkur semua lebih lagi bersukut gaya menua ngau pengelikun. Menteri Kanan Penyaga Menua, Datuk Seri Hishammuddin Hussein madah, pengawal Mindef ngau Raban Soldadu Malaysia ATM ndak kalak pudar dalam berjalai ke tanggung pengawal ngau nakak oleh negap ke tikas pengelikun ATM bak selampur negeri tu. Ko ia antara perambuk pemadu baru ATM ianya nambah ke penyampau soldadu serta keresa hari tiga pampang servis lebih lagi babi tulu awak ke ATM tegap lagi berjalai ke pengawal nyaga langit ngau tasik kelimpah nentuka installation strategi menua bak kandang tasik Sarawak terus dijaga hari sebarang keruga. Yang madah munyinya ba awam pemberita kemari. Kelimpah harinya Datuk Seri Hishammuddin madah dikena negap ke pengelikun ba adan menua atur ngerah soldadu ngau keresa soldadu Malaysia TDM lebih lagi regimen sempadan RS mesti cukup ngau sedia ditambah sepanjang maya ba adan Sarawak, Kalimantan serta Sarawak Brunei nyengkau menambah 12 buah pos jaga adan menua ke baru. Kena koya mega diatu Polisi Industri Penyaga Menua engau Pengelikun Menua DIPKN benua berenggat ke penudi dilanggur lalu antara batang perkara dikemerat ianya numbuh kepalan industri penyaga menua ke udah dikelala bas lampur menua dengan kerjasama engau Perintah Sarawak. Dengan penerang medianya mega ia madah pengaga hati diri laban Perintah Sarawak udah mandang ke timbal positif sama dekat nyaut Mindef ngemujur ke perambu bekau dengan industri penyaga menua bak Sarawak. Dulu harinya Datuk Seri Hishammuddin bisa ngatur penemuai bahasa ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg endur berandau serta hidup ke baru kerjasama nyaga menua antara Perintah Besar ngau Perintah Sarawak. Di Bentulu ngelansak pasal pengawal ngabas ngau nyerah ke dokumen projek Transformation Menua Pesisir RTP 2022 Ungkup Sita Kungsi Negeri Dun Kakus dikemujur ke Menteri Ba Upis Premier Sarawak Datuk John Sikie Tayai. Tujuh pejalai harinya laban dekat nentu ke semua projek ke dekat digagak oleh tembuk nitia taga ke udah ditetap kelimpah nitia ke standard ke pemayak peranak rumah panjai. Antara tabak projek ke bisi dia Abbas ianya projek nyerurik jalai rumah Gelimai Setang ngau jalai rumah Jackson Rentap tatau lalu status projek agi nganti pengawak nyabut undi. Udahnya ia besi ngabas tabak projek ngemana jalai rumah Asun Ulu Anap Tatau kemega projek RTP 2021 lalu status projek agi berenggat Prati Upis Kerja Raya JKR. Nangkan kenya baru rumah Japit Niroi Nanga Menua Anap Tatau, Datuk John Sikie bisi nyerah ke dokumen projek ngemana rumah Manggat Rumah Japit Niroi Nanga Menua Tatau kenya di projek RTP 2022. Pengawak nyerurik jalai tu dekat dipejalai ke kontraktor ke udah dipadu ndak lama lagi. Mua kelemai Adun Kakus nya bisi ngabas taba projek RTP nyungkur taba rumah Agau Muput Tatau ke nyadi projek RTP 2021. Bela bisi diabas iya nya taba projek RTP nyeruri jalai pendam mensia mayuh ba Sita Muput lalu status projek agi ba renggat nyabut undi milih kontraktor ngemujurka projek nya. Ba pengujung pejalai iya, Datuk John Sikie nyerahka projek udah tembu RTP 2021 ngaga baru jalai tama enggau nyungkur taba rumah panjai Minda Jipun Sungai Engkeranji Tatau. Di Bau, bisi 45 buah palan ngibun anak mit Tabika Opis Pemansang Raban Bansa Kemas di Pelilih Bau masuk program One Stop Committee OSC dikena napi isu dadah enggau substans MIDS hari Lima. Pengawa bejadika program sereta nyerahka baju ungkup aktiviti ngagai 455 iku anak mit tabika nya udah dikemujurka Sapit Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datu Henry Harry Jinep. Bejaku iya, Datu Henry madah program ti keempat kali udah diatur nya endang engkeman dikena ngiri penemu ngagai anak mit pasal pengerusak tegal dadah kelimpah nambahka penyedar ngagai pengajar enggau apai indai pasal chara munaska dadah. Tandu Datuk Henry, raban polis Pelilih Bau udah ngerikod kes nangkap orang gian dadah nyau deka ninting minggu lalu reti nya isu dadah agi mengkang nyadi ba dalam komuniti. Nya alai yang meransang konstitusyen ruang bilik bejalaika tanggung pengawa nagang ulah salah nguna dadah dikena nagang perkara nya ari majak ngelekai enggau meri penanggul ngagai komuniti. Ngalih ngagai berita di Kapit, pengawa ngerami Hari Malaria Sedunya Renggat Negeri Sarawak taun 2022 chukup beguna dikena nambahka penyedar sereta negapka kerejasama enggau komuniti dalam napi penyakit malaria. Kenu ke Sapit Menteri Pengerai Dua Malaysia ke mega Kaban Parlimen Kanowit Dato' Aaron Ago Dagang, pengerami nya ulih nyadi pelasar advokasyen negapka kerejasama antara Opis Pengerai Negeri begulai enggau bemacham agensi dikena nambahka pengasi strategi nagang penyakit nya. Ia mansutka jaku nya maya bejadika Hari Malaria Sedunya Renggat Negeri Sarawak taun 2022 di Kapit kemari. Udah nya Dato' Aaron madah Hari Malaria Sedunya udah diaku Gerempung Pengerai Dunya WHO. Ku iya, bemacham program bisi dipejalaika dikena nagang pengelekai penyakit malaria ari taun 1954 ba Miri lalu keterubah suba di baruh kuasa Dr. Julia D. Zuleta. Udah nya program eliminasi malaria Sarawak berengkah dipejalaika taun 2010 lalu disempulang enggau bemacham aktiviti. Di Sri Aman, keresa ari Palan Kuarantin enggau Perubat COVID-19 Pesakit Regas PKRC bagi menua Sri Aman deka diagih ngagai 9 buah sekula bemalam ti deka beguna. Antara sekula ti bekaul iya nya Sekula Primary SK Nanga Klasin, SK Batu Lintang, SK Paku, SK Nanga Skrang, SK Melugu, Sekula Sekondari SMK Melugu, SMK Simanggang, SMK Sengluk enggau SMK Sri Aman. Pengawa nyerahka keresa nya dikemujurka Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Dato' Francis Harden Hollis lalu disuak ngagai Pegawai Opis Pelajar Pelilih Sri Aman, Abdul Rahman Muhiyuddin Stadium Tertutup Kompleks Sukan Sri Aman hari 4. Berebak enggau nya, Dato' Francis meri terima kasih ngagai semua agensi ke bekaul, lebih agi raban sepital enggau Opis Pengerai bagi menua Sri Aman laban udah ngatur PKRC enggau manah sekubang napi COVID-19. Ku iya, kerejasama manah antara agensi perintah ba bagi menua Sri Aman betuai ke residen bagi menua Sri Aman udah mantu napi pandemik COVID-19. Dikena ngujung ke berita, Adun Murum Kennedy Chukpai Ugon begulai enggau raban Opis Kereja Raya JKR bagi menua Bintulu udah nyerahka tabak projek Transformasyen Menua Pesisir RTP ngagai raban kontraktor ke bekaul. Pengawa nyerahka tabak projek RTP nya diatur kena hari 4 lalu dikemataka Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ke bekaul ungkup projek nyeruri jalai tama ngagai Rumah Panjai Karom Jong Sungai Rasan enggau nyeruri jalai tama ngagai Rumah Panjai Madlan Ngadi Sungai Engkasu Tubau Sebauh. Berebak enggau nya Kennedy bisi mata sereta beratika perkara diguna rakyat lebih agi ba sekeda endur ba Tubau. Kelimpah hari nya, ia mega ngarapka semua projek rakyat ke udah dilanggur nya berjalai enggau mujur ke pemaik enggau pengelantar rakyat ba sita nya. Naka tu dulu edisi ngelai hari begulai enggau aku Matthew Malong Bil. Berita ke silik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat.